Gobierno ainda ta discutiendo e consehonan cu CFT a duna relaciona cu presupuesto 2015. Consecuentemente, Minister di Finansa no ta compronde con e organo ya ta publica su expectativanan pa cu e forma cu Aruba mester atende cu e recomendacionnan. E mandatario nobo a considera prudente pa reacciona riba pensamento mas reciente di CFT. Entre tanto, ya gobierno a implementa diferente di recomendacionnan di CFT. E entidad aki ta spera cu pa gobierno cumpli cu su recomendacionnan pa presupuesto 2015 prome cu dia 1 di februari. Awor, te con leu e secretario di CFT por exigi esey na gobierno? E Colegio di Supervision Financiero CFT a publica cu ainda no ta mira cu gobierno di Aruba a tuma suficiente medida pa garantisa un presupuesto sostenibel y realistico pa loke ta 2015. Minister di Finansa no a spera e tipo di declaracion aki di CFT. Nos a keda sorprendi cu CFT a publica na reaccion manera m'a pidi nan fin di aña pasa riba e concepto di presupuesto cu nos ta trahando. Nos a hañ'e na december y manera bo sa, december ta un luna, januari comenzamento, ta un luna cu diferente hende ta cu vakantie, dus eigenlijk nos ta ainda den e proceso pa discuti y delibera e conseho cu a wordo duna den reaccion aki y pa wak si ainda tin motibo of con pa inclui den e concepto di presupuesto cu nos ta finalisando. Consecuentemente, segun e procedura y norma estatal, e minister no ta considera prudente pa discuti contenido di e presupuesto tanten cu e ta den concepto y tanten cu Staten no a haña esaki. En todo caso, ta spera cu gobernador haña e presupuesto prome cu dia 1 di februari. CFT a hasta stipula manera un ultimatum pa cumpli cu e fecha aki. E minister ta pone cla cu e Colegio di Supervision Hulandes no por stipula e fechanan aki, ya cu ta Constitucion y leynan di contabilidad ta señala e obligacionnan aki pa gobierno. Mi ta kere cu prome cu e fecha ey nos lo entrega e presupuesto na señor gobernador y den lo tin e maneho stipula cu nos lo hiba aki pa 2015 pa realisa e maneho y realisa e presupuesto. Manera a wordo inclui, anuncia caba den e presupuesto 2014 di aña pasa, muy en particular den e supletorio cu nos a trata na fin di aña. Ya caba e den riba recomendacion di mesun CFT, nos a inclui, bo bisa, toch ya tur e puntonan grandi di maneho y medidanan cu nos lo tuma e aña aki, di cual mi tin cu bisa cu mayoria ya caba a wordo hinca den ehecucion na momento cu e presupuesto supletorio a bin na vigor, a bin na den realidad fin di aña y cu ta e 24 puntonan cu a wordo menciona caba den e presupuesto 2014 supletorio. Dus Minister di Finansa ta sigura cu lo no desvia di acercamento financiero cu a defini riba e caminda pa yega na un presupuesto balansa. Y lo mira un refleho di esey tambe den presupuesto 2015, segun e proyeccion riba termino largo. E aña aki ta gewoon un aña cu ta forma parti di e asina yama meerjaren projectie, manera nos a delinea aña pasa y cu tambe a wordo revisa door e mesun CFT. Dus nos ta gewoon sigui den e linea di maneho manera a wordo stipula y manera a wordo expresa den cifras di meerjaren begroting. Entre tanto, riba caminda pa cumpli cu disciplina presupuestario, gobierno evidentemente ta laat cu presupuesto 2015 na momento cu nos ta para den e prome luna di aña coriente. E trayectoria cu tabatin aña pasa cu 2014, cu na final eigenlijk bijvoorbeeld cu e unico cos cu el a crea tabata cu el a costa nos mas tempo, el a bin cla na 2010, fin di 2014, meneer Bostan Tusa, y tanto tempo cu no tabata formalisa den parlamento y firma pa señor gobernador, nos no por entrega 2015. Y esey nos ta haciendo awor aki pa prepara e, tabata prepara caba en prome instancia di su prome concepto, nos a entrega na september, nos a hal'e back pa nos a mand'e a base di cambionan cu nos a bin den supletorio. Y awor cu nos ta ban finalisando e final touch pa loke ta trata e concepto final pa entrega na señor gobernador y nada, dus tumando, teniendo en cuenta cu e reaccion cu nos di CFT cu nos a pidi. Minister di Finansa Bermudez ta señala cu e presupuesto 2015 ta parti di e proyeccion riba termino largo y a repasa esaki cu CFT. E mandatario ta bisa ku lo strañ'é masha hopi mes ku lo por surgi kualke tipo di krísis presupuestario nobo den e situashon i palabrashonnan ku nos konosé awe. Giovanni Muller, Notisia Awenochi.